Hi friends, lam sonorno anjinlo. Friends, kebangma borok wan chui tongo. Sami angui tongo. Kaisa phunamar bai kaibsuk email khulokman, kaibsuk channel khulogman nei. Friends, tina abonti salanya norok saimanai kaisa sim bai, kaisa phunamar bai kaibsuk sing email khulokman, kaibsuk sing channel khulogman. Ke phai sim bisik leya kare sing obinop changlayano. Ang kebangma mo hai question man kha ang question je man ma apne video sunam do question man kha kaisa simbai kaisa email khulokman kaisa channel khulokman ulo tamang no ulo baba heng no aba hai noro ob video nai khe noro kaham bujman kaisa simbai kaisa channel khulokman ta channel khulokman ya gulo tama kebe mung tong tama problem tong ka friends please sai manai kaisa simbai sing kaisa email khulokman Nga sing kaisa sima kaisa email khulungman ka unlimited. Nung je khulungman sa khulungmano. Je ni nimu chungma email khulungmano sulayo khlayo kaya nung khuluk tongmano channel ba ab hanyo. Nung kaisa simbai kebang ma channel khulogimano. Sing kaisa simbanya kebang ma channel sing khulogimano email khulogmano pia aro kaisa kebe mung tong. Kaisa simbai sing kebang ma channel khulungnai thik no. Haipano Arawo je YouTube ni AdSense hingkai jata khoroksa hingkai kaisa AdSense jingnai jodi nung IQ ba se AdSense khulok pakha taukrise khulungnan hingkai onek problem phainai a email bai tai ni AdSense khulok jmai thanai aboni bagui no sing kaisa sim bai hingkai sing kwbangma YouTube channel khulokmano Gmail khulokmano email khulogui mano ke phiaba sing AdSense account hingkai jotoi kaisang nangnai borgo kaisa bara AdSense manja abon bagai norok careful khadi YouTube channel khulok puro norok dak no inko AdSense account tas namdi tam ningkai ni channel je pro growth ngai thango apro kanin bagai kebang ma kebung phalai mano aba haino nor nukhuna anor channel bakasa bini AdSense account ikung mani disturb mani AdSense account de fix in thangmani fix error aba hairo ngai thango kai nung je pula channel khulok puro nung kaisa phone bai kebangma khulokpano AdSense account kaisa te kaisa nongnai am bagai nung kaisa email bai kaisa Gmail bai nung bar AdSense account khulogui maya aboni bagai norok kaham khlai nai kaisa email bai kaisa no AdSense account nai bar khlai miya kaisa email bai nung YouTube channel kaisa email phiaba kaisa phone number bai hingkai nung unlimited email khulogmano unlimited YouTube channel khulogui mano Nga friends no sai makana kha khlayo makeno salbong bro ame krungi tongni mohai potre pot YouTube raja ro YouTube ni kebang raja ro sai man musungkai YouTube ni kajla ni ro sai man musungkai te katal technical news ro sai man musungkai ame krungi tongni te ansel no subscribe khlaji te karam lekno click khaji Nga friends tini bakas student jotono